Evangelist Nangsepi. Kecheng number isi, kecheng number kep, number hini pen mai Arjun Kehang, Joseph Timung, Assistant Secretary, number kethom, Supat Chini, pen kapeklang alam. Bihek ke, anuttin tame pai pai ko, sehen. Lapen anuttin tame pai atum aphan si contribute. Pini bang kipu pian ta aning oi pini. Same mo ke ding lote, labangso pai kane tenge de. Bihek ko pai ko mepan, bang kotrok nangkalang le, bihek mali kali. Itum aning bonte. Alanglitum ko-an lone, itum aphan chepadukpi, pensi alanglitum aphan nangpathi nangpadinglo. Iko itum ari same chor benje pai mana charta kete. Tame mo theding lote pai kehang dia itum, idi pen, tanungji dia itum. Mat therak ni miang, lalu itum. Lasi, bihek ko itum aphan akanghon si, mo kejut abang ke itum si chinghon nangpo. Ipai pori ke bang kotrok mani hon ko tame last video lo koi bang inut bet apai na tame bang kotrok un chelang tek. Anso sisi kan anton tek kan sami itum bang tek lama tek itum itum mati tame itum itum ni we itum bang tek ini sidi pon. Ipai na mati man itum. Athe pirthe along si itum pai kan anso. Sining lo te belek lo. Pirthe along si we akai itum aphan pai itum aphan nangkachekrom pi itum aphan nangkalang pi lake itum man pi pi nang. Lapen ajoksi itum aphan pini arni apor monit kacheman lo. Lasi itum tin bang tin apot te angjir an tame labang ini chini kono. Lasi, la kachini lapen kapeklang apor ko abang ke itum abang tin apai tame amo kipu so si abang tin apai tame aphan bang ena ko lapen asomar tame si alang itum aphan ban bichon ko lapen halabangso pai itum aphan ayo itum aphan chairman atum labang ke, alang itum dak jokai alang si pai itum aphan ayo itum aphan tidak si alang itum adin chingki dam ko lasi non abang ke, anuttin apai itum tame aphan ke isi pasi chuningri lo. Sangti, pai lo ke pai ni pusi, Mother Day pusi, pai kateng ni mungkin alang itum abang ke, ito ito tame, ito akhir jumina hangsi na. Youth Department atum chelang. Itum ke Baptist kachekrom ke ordinance dini ke baptize lapen kuan itu. Pastor, secretary, members, and police pen, pai arni kardom, kardom. Kardom. Si, non, kita itum, suti yang tampil prak, nanglitum aphan dia kecohan pun detail henlo. Aphrang pen neli kachethek dun ko pusi, pini, aphrang pen non an ke program ini. Nah, program isi along mereka dia mereka si apor ateng pen, si tong pen. So, apor abang ke, nanglitum aphan, kita kini program dia kita. Pini, kapithik pontang athim, mate athim ilo. Nangpai aphan la kachehok longlo, salam hini sing bang thom, adeng sing bang thom. Labangso alamthe chethan ponte aphrang, pai arni, labangso alamthe ke-ongdung atum ke, ongdung akong katalon long ta tu ko hai, ta akaprek atum ke nonsi kecheng. Chiklang nang ai hello. Chiklang nang ai hello. Ingthan thepang, Arnam Singlam Sinang, birta keme, do-un korapsi, ke thongkar kilong, arju sinang. Him ensi ahirjume hangsi bengsi halatum aphan baklo. Lapen halatum amek ingpudetlo. Lapen halatum alangli chinilo. Hachurang the tokol he karju anam hachune tutunan. Itum, lasi api apo aphan, rore anong pipe pulote. kebar alo along pen pulo lake virvek nangji tang, lason atum ke virvek, virdetji isi pu. Sarlamthe ingkep nang pulo, lake arlok vangsi amek ingthoksi atum anke pivirdetpo, chodetpo. Long ta hasu pen itum longtang. Apotsi itum ning kachibi nangji lake, itum ke lake aphrang ke keme keklemji aphan lahelo. Choche aphrang ta itum ahirjume hang nangji, di abangphutin ta. Non ove kimi atum penan ke choche aphrang arna ahirjume hanghedet atum dopik. Ahirjume hanghedet pulote kopilo ma ladak ke pirthe along kangthir pet kali, ingthirthedet tahai. Kopine bikar dokok tahai. Paul pen thanlo, bikar alangli jun ha thithedet di pu an tu. Lasi ahirjume hang pensi itum chonangji, labangso kejalin ke Jisu Khristo ta him ensi ahirjume hangsi halatum aphan pisi halatum cholo anke amek ingpudetlo. Di, lasi itum kechoji aphan ta pangthir peme, ahirjume hang peme cho pensi itum ipran kemeji, gyan keme kelongji, itum lamsi akam keme keklem ithekji aphan, ahirjume kelongji aphan. Choche aphrang itum kechoji ason aling ta ahirjume kehang aphrang lake itum akenangsot kapangthir. Ingthir-et lote, itum kecho ahormu alongsi ingthir-et lo pulote, itum abang ta lake itum or lote ingthir-et mesensi lepo apot, itum aphan mesen lang. Lasi itum lake kedokjin asonthotsi itum alam ta dokjin nangji lahelo. Ipi ipo aphan ta lam kangtang pen pu chedan long pulote lake hirjume long ito. Hai tumi. Badu tam api apo atum lake asomar aphan virdet nang puke. Inutnat ta mathathe lapen ningjeje pupe. Theparpik nang netum Hemphu Molok je. Pu la kadokave kapinchong an lake nangli pusi pinchong. Mesen ariso, mesen ariso keplang hoi aphan nang. Pi arni an, labangso program katalon apot atum, la katalon kadokave thak atum thak nang hirjume pila kevang ilang apor lang si aphrang mesen nang hirjume pitha, bidi gyan kethek kere. Amo kan kitik mantang abilum, na bilum apa pulo na paidon pen. Si dak aphrang vang pen, dak nangpangbom. Inut. Oh, inut. Inut vang si bilum nangpangbom. Yo dei, video. Uyo. Next, I Flowin Teronpi. Oh. Hey. Next, I Flowin Teronpi. Ay, arkivi apa kalau? Non abangke labangso ke kepaidunsi anuttin labangso achaku ot rapet pensi ingthanpo. Lapen labangso candle lake paidun kadokave si pu rapetpo. Ta, ta. Phone chetong jam na. Ta, ta. Video song kami nandai. One. Ekdam tinggi. One, two, three, four, five, six, seven. One, two, three. Three. Paidun doan. Sap, sap. Sap, sap. Dei, langan pamenan dei, video, video, video. Paidun pu langon, video na langon. Push non dei, non dei. Oh, lang na. Ala, Richard. Kalwari, Kalwari lo. To, to, lun na to. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bai. Happy birthday to you.